Ada apa ketemu di sini? Kita putus. Loh, kenapa, Yang? Aku tuh udah bosan sama kamu. Bosan kenapa, Yang? Aku salah apa sama kamu? Salah kamu? Kamu tahu salah kamu? Kamu tuh selalu egois sama aku. Apa pasti tau selain aku? Apa ya aku lama-lama kayak gini terus? Aku egois di mananya sih, Yang? Udah lah, aku jenuh sama kamu. Tapi, Yang, aku tak pernah membencimu. Aku sangat mencintaimu. Ku hanya takut kehilanganmu. Aku benci perpisahan ini. Ku benci harus merindukanmu. Ku benci harus melupakanmu. Namun kini ku sadari, hanya aku yang jatuh hati, sedang kau tidak. Aku tak pernah. Loh, Ella, kamu ngapain di sini? Lu nangis? Lu kenapa ya, Ki? Enggak kok, enggak apa-apa. Alah, udah cerita aja sama gua, mana tau gua bisa bantu. Lu kan best friend gua, cuy. Enggak tahu gua enggak. Dia mutusin gua. Entah kenapa. Cinta yang dulu aku harapkan kini telah pergi. Kini berlalu. Rasa yang dulu aku banggakan kini telah hilang bersama. Jadi gitu. Ya udah, lu jangan sedih-sedih lagi. Kan masih ada gua. Gua bakal selalu nemenin lu dalam suka dan duka. Tenang aja. Ya udah, Gal, gua pulang dulu ya. Enggak mau gua antar nih. Enggak usah, gua sendiri aja, enggak. Emang lu bawa motor? Bawa dong. Mana kuncinya? Loh, kunci gue kemana ya? Ini kunci siapa ya? Itu kunci gue, Oncom. Yaudah, ayo gue antarin ke parkiran. Hin, bukannya itu pacar lu ya? Pacar? Udah putus sama dia? Udahlah, gak usah bahas dia lagi. Oh iya, nanti malam lo ada acara nggak? Nggak ada sih, emang mau kemana? Ikut gue yuk. Kemana? Udah, ikut gue aja yuk. Ada tempat makan enak, nanti gue bayarin. Bener nih. Ya udah, oke deh. Pak, yuk. Eh, Kian, nanti malam emang lo mau ngajakin gue kemana? Ku sangka ini terjadi. Lu ngapain, Hin? Put, gua beneran cinta dan sayang tulus sama lu. Gua mau hubungan kita ini lebih ke jenjang yang serius. Apakah lu mau nikah sama gua? Hin, kayaknya lu salah paham deh sama hubungan kita ini. Maksudnya, Put? Kita deket cuma karena gua lagi berantem sama tunangan gua. Dan gua jenuh. Gua butuh hiburan, dan itu lu, Hin. Jadi selama ini, lu jadiin gue pelampiasan doang, Put? Bukan kayak gitu, Hin.
Gue cuma cari penghibur buat masalah gue. Terima kasih udah ngehibur gue. Dan sekarang gue udah balikan sama tunangan gue. Makasih Yen buat selama ini. Dan soal lamaran itu, sorry Yen. Gue gak bisa terima karena gue udah punya tunangan. Gue pamit ya. Saat ku merasakan cintamu untukku, kau menjauh dariku, kau tinggalkanku. Aku ingin engkau mengerti apa. Oh iya, Erla. Aku minta maaf sama kamu. Aku nyesel udah putusin kamu. Dan aku masih sayang sama kamu. Kamu mau gak balikan sama aku? Aku bilang kau selalu sering. Gua gak bisa. Kenapa gak bisa? Aku tahu kamu masih sayang kan sama aku. Dan kamu masih cinta kan sama aku. Kamu ingat gak apa yang kamu ucapin waktu kamu mutusin aku? Kamu bilang aku egois. Kamu yang lebih egoisin. Kamu selalu ngekang aku kemana aku pergi. Dan kamu selalu marah tanpa sebab. Dan sekarang kamu kesini cuma minta balikan sama aku. Maaf, aku gak bisa, Im. Pergilah saja kau dari hidupku. Jangan... Ya, aku tahu. Aku minta maaf lah sama kamu. Makanya aku datang kesini untuk perbaiki ini semua. Maafin, kamu datang di saat yang tidak tepat. Dan aku udah nemuin orang yang benar-benar tulus sayang sama aku. Hah? Siapa? Kamu di sini toh? Aku cariin dari tadi. Ini siapa? Oh, ini yang aku ceritain sama kamu ya. Oh ya, kenalin, Angga. Oh ya mas, bulan depan kita mau nikah. Nanti kita bakal ngasih undangannya kok. Yaudah, kita duluan ya. Yuk, duluan yuk, langsung ya. Jangan pernah ku datang lagi. Jangan liatin gue ini. Kamu tuh egois tau gak? Apa sih apa? Kamu kenapa sih dek? Dek, lu mau ngapain? Dia ketawa anjir. Kita deket cuman gue karena lagi berantem sama tunangan. Cuman butuh penghibur. Masalah gue. Terima kasih. Gue cuman cari penghibur buat. Dan gue sekarang udah balikan sama mantan. Tunangan. Kok lu yang ngelepas? Kamu selalu ngekang aku kemana aku pergi. Dan udah. Aku tak pernah membencimu. Aku sangat mencintaimu. Ku hanya takut kehilanganmu. Aku benci perpisahan ini. Ku benci harus merindukanmu. Ku benci harus melupakanmu. Namun kini ku sadari hanya aku yang jatuh hati, sedang kau tidak. Aku tak pernah membencimu. Aku sangat mencintaimu.